poni phain koira trogar ni langpher hawar karbi jutang klamalong karbi jutang asong ahem kikim ponjia phanpura long e somponlo birta kirib dona hot ke than pona tenke ningkan surihini ra in koira isya ningkan hot Dr. Tuliram ronghang karbi jutang klamalong kewang pen kache chakte kang kuti sia ahem kimrang pon popusi chechak ponlo bang solam chak atengsi pini long e somponlo pusi Dr. Tuliram ronghang pen pherang kya thengno pang dak ponlo langpher jutanga songalonga mai phu ki hai timung lapen kongchun bang bhai ting tia tum langpher hawar jutanga lamthe jutang jubara phan ketalon ponjia dim kasik sak katora thepik kedo koga joini surhini reng koirai sianing kan Dr. Tuliram ronghang ke bang hot abari mem esi ram sing timung kedo boma hot memorandum pipa jordulo athe ke langpher hawaralong jutang ka chenghon lapen jutang ke pangtang jia phan isi cultural complex mate jutang jubat ketalon ponjia dim kadure thekponlong si memorandum pipa jordunlo lapen pini bangke labang so ahem kikim kerang ponji mate jutang ahem ke pathor jia phan pura non kikhi bom em modhuram lekthe bor I ponsi langpher hawarang kang aphan keme sanang thek wan pilo labang so scheme bangke 15 finance fund pensi kimrang ponjia phan long e sompon lo pusi birta kirib dona hut than pachini dun pini labang so long e kesom hut ke japon ke haiti mung mai phuke sias langpher lapen kongchun bang bhaiting ti atumsi japon lo lapen bang so long e kesom long kachitong dun locally e modhuram lekthesi long e kesom puthak mai chari ponlo long e kesom pon Dr. Tuliram ronghang si ingpu ponlo lapen muning kese sertalena ningkan pleng plea prang aprang kikim kerang pon patang nang ji pusi Dr. Tuliram ronghang pen lamthe ningje pon pini labang solong e kesom pon along MLA Dorsing ronghang MLA Bidya Singh Ingleng EMs MSS lapen kithe kidinga tum chitong dun 20 lo bang solong e kesom pon long a joini langpher hawar karbi jutanga song pen Dr. Tuliram ronghang aphan ningkang sam chepak lang ponlo lapen locally e modhuram lekthe kabor I pon ajok alangli phanta langpher hawar karbi jutanga songa hen pen kurbang thu pen keropa jer ponlo pusi cases mai phu ke hai timung lapen claim dam rap pet atum an kurbang thu lapen ningkang sam chepak lang pon wolong komaji pen sami amlen thangchopi report ke do live KCS Karbi Cultural Society laso langpher jung atumsi niliphan aprang nikan ini aprang bin pura lo nang pilo ada cultural complex nang jip lasi karbi lo autonomous council pen ni lapchak pilo 1 crore tangka pipon bu laso teng pen si pinya niyok somlo aprang kedak pilo amad indonesian contractor pan lem kompeten atau covid ada lokal mesilo yang program lagi patir ti ponsi nonda prab jinpen sertalin karcu taralang solong laso aprang karbi festival laso karcu sarkenan kan ini karcu pemulai 2024 ikan laso karcu aprang petang ni pansi poni pansi lem poni pansi tok mo pilih dalam